Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина пуҫарӑвӗпе республика, район шайӗнчи хаҫат-журналта, радиора, телекуравра, интернет тетелӗсенче ӗҫлекенсен ӑсталӑх шайне ӳстерес тӗллевпе ҫак эрнере вӗрентӳ семинарӗсем иртрӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсемпе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. «Цифра экономики валли кадрсем» федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Раҫҫейре 10 000 ытла ҫын вӗренсе тухнӑ. Ҫав шутра «Клик» вӗренӳ программипе усӑ курса Чӑваш Енрен 49 ҫын хӑйӗн ертӳлӗх ӑсталӑхне туптанӑ. Раҫҫейри ҫыхӑну министерстви ҫак кунсенче ҫӗнӗ йыш йӗркелесе тепӗр хут ҫак программӑна хута янӑ. Вӗренӗве 5-10 ҫынран тӑракан командӑсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсене йывӑр лару-тӑрура та ҫынсене ертсе пыма, пулӑмсене тишкерсе хӑвӑрт йышӑну тума вӗрентӗҫ. Программӑна хутшӑнакансем цифра компетенцийӗсене тата проект ӗҫ-хӗлне вӗреннисӗр пуҫне хӑйсем те проектсем ҫырӗҫ. Вӗренӳ утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗччен иртет. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Салманов.